Nɔviwo, megado gbe na mi. Megado gbe na mi egbe le míaƒe Tɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye mexɔe se be miawo hã mile sesie le lãmesẽ me le miaƒe nɔƒewo le fi si ke mile hele Mawu ƒe gbe sem gaƒoƒo ya me. Nɔvi, ehiã be abe Kristotɔ ene la, miɖo la nya nu tɔxɛ aɖe. Gama me ne mínya nu tɔxɛ sia la, gama me la dzideƒo la nɔ mía si ɖe míaƒe Kristotɔnyenye alo Mawuvinyenye ŋuti. Ale be míaƒe vovokpɔkpɔ va kpe ɖo alo míavo tso enuvɔ̃ me alo avo tso efutɔwo ƒe yometiti me la, nu siawoe le vevie be nye kple míanya abe Mawuviwo ene alo Kristotɔ si ke míenye la ene. Eya ta egbe la, medi be mía kple wò míayi ɖe Biblia me akpɔ Mawu ƒe nyenye ƒe ɖeɖefia le eƒe dukɔ ƒe agbe me. Nya sia mítsɔ le míaƒe egbe ƒe enyanyui si ke Mawu le tsɔtsɔ na mí le egbe kɔsiɖa ɣleti dzome enelia eƒe akpe 20 kple 22 me. Míele ada kpe na Aƒetɔ ɖe esia ta. Aƒetɔ ye lé be na mí, ye kpɔ mía ta, ye ʋli mía ta, ye ɖe mí le xevi mɔtrɔlawo ƒe adoboliwo me le eƒea ƒe gɔmedzedze kaka míva ɖo eƒe ya eƒea ƒe wetri wuievelia si míyɔ be dzome edzome enelia egbe kɔsiɖa gbãtɔ le eƒe wetri edzome sia eme. Nɔvi ʋegbedolawo, meda akpe be mi le to dzi eye egbe hã Aƒetɔ gale nu ƒom na mi. Abe nyanyui hã me alo nu ke woyɔ be míaƒe dɔdasi si ke nye mía tɔ le enyanyui ha si ke míyɔ be dɔdasi ƒe enyanyui ha si ke nye tsɔtsɔke vavã, tsɔtsɔke blibo ke le Australia. Yeƒe gbe ye migale sesem le gaƒoƒo ya me. Ye míyɔ le yevodegbe me be True Forgiveness Mission le Australia. True Forgiveness Mission in Australia. Eye miaƒe edɔtsɔla kple miaƒe esubɔla ke woyɔ be Yesu nyo, woyra Mawu lolo afɔdziɖola ƒe egbe ye migale sesem le gaƒoƒo ya me. Eye dzidzɔ gã ɖe na nye hã be mía katã míagasrɔ̃ nu eye anya nu eye akpɔ ŋkɔgbedede le Aƒetɔ la me. Ale be ame siwo mekpɔ dze si Aƒetɔ o la, woawo hã wòazi wo dzi. Mawu ya mezia ame dzi o. Gake ne Mawu ɖe eƒe nyenye ɖe go fia le eƒe dukɔ ƒe agbe me la, ke ame geɖe hã woabe yewoava eye woava subɔ Mawu vavã sia si ke nye amegbetɔwo katã ƒe wɔla kple mela. Eye wòhiã be ame sia ame ke nya be womee eye mela ɖe le si la, edze be wòadi eye wòake ɖe ŋuti. Abe aleke míawo hã míke ɖe eŋu ene eye eƒe gbeƒã ɖem míle na mi gaƒoƒo ya me. Nɔvinye, nye kple míaxlẽ nu le Biblia me. Ŋɔŋlɔ kɔkɔe enye nya nyui si ke míaxlẽ le gaƒoƒo ya me. Megblɔ be mínya mína etanya míaƒe egbe ƒe mawunya si ke gbɔgblɔ na mí bena Mawu ƒe nyenye ƒe ɖeɖefia le eƒe dukɔ ƒe agbe me. Mawu ƒe nyenye ƒe ɖeɖefia le Kristotɔ ƒe agbe me. Ne anye Kristotɔ la, ke Mawu aɖe eƒe nyenye ɖe go afia le agbewò me to emɔ geɖe dzi si ke atso luʋɔ kple gbɔgbɔ me eye wòado ɖe egota. Le esi ke eɖo ŋu ɖe eŋu, eka ɖe eŋu, eka ɖe edzi. eye xɔe dzi se blibo la, Mawu Ŋusẽkatãtɔa, si ke ƒe ŋkɔe nye Menye Ame Si Menyea, aɖe eƒe nyenye ɖe go afia le agbezãwo me, ale bena dukɔ siwo mekpɔ dzesi o la, woahiã be woawo hã labia eta se na woƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Nɔviwo, megblɔ be míaxlẽ nu le gaƒoƒo ya me le Esta ƒe agbalẽ, Esta ƒe agbalẽ si ke nye enyanyui ƒe agbalẽa. Míaxlẽ nu le Esta ƒe agbalẽ si ke nye Biblia ke míyɔna. Hallelujah. Eye míaxlẽ nu le etame nyi, Esta ƒe agbalẽ tame nyi. Míaxlẽ tso kpukpui ame wuiadrea me. Míaxlẽ kpukpui wuiadrea le Esta ƒe agbalẽ tame enyi kpukpui wuiadre. Yudatɔwo kpɔ dzidzɔ. Wotso aseye, wotu aglo eye woɖu ŋkeke nyuie le anyigbawo katã dzi kple edu siwo katã me fia ƒe enya kple eƒe ese la de. Eye anyigba dzi dukɔwo dometɔ geɖewo trɔ zu Yudatɔwo elabena Yudatɔwo ƒe ŋɔdzi le wo. Biblia gbɔgblɔ na mí bena Yudatɔwo kpɔ dzidzɔ ale gbegbe. Wotso aseye eye wotu aglo. Eye le woƒe aglotutu ma me la, woɖu ŋkeke nyui, dziɖuɖu ƒe ŋkeke, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋkeke, agbesuamesi ƒe ŋkeke, yayra ƒe ŋkeke eye eyae woɖu le dzidzɔkpɔkpɔ blibo me, le aseyetsotso blibo me, le aseyetsotso kple dzidzɔkpɔkpɔ kple aglotutu blibo me. Elabe Mawu wɔ nu gã aɖe ne ameawo. Eya ta wole dzidzɔ kpɔm ɖo. Eya ta wole aseye tsom ɖo. Eya ta ye wole Mawu kafum ɖo. Eye edukɔ siwo ƒo xlã wo la, ezi wo hã dzi bena woa hã wole wonegblɔ be yewonye Yudatɔwo le eŋɔdzi ke le Yudatɔwo ŋuti ta. Le Mawu ƒe ŋɔdzi ke le dukɔwo katã siwo ƒo xlã wo la ŋuti. Eya ta wòzi dukɔ mawo hã dzi be wonegblɔ be woazɔ woaxɔ atrɔ zi Yudatɔwo. Nɔvinye, Biblia gblɔ na mí nyuie ɖe bena Yesu Kristo enye eya ma tsɔ egbe hetsɔe ɖe mavɔ mavɔ me. Yesu Kristo nye eya ma tsɔ egbe ne míawo tsɔ yi ɖe mavɔ mavɔ me. Ye gɔme ye be Mawu ŋusẽkatãtɔ si ke nye nyenye ne amegbetɔwo katã ƒe agbe la, eɖe eɖokui fia le yeƒe dukɔ ke nye Yudatɔwo ƒe agbe me. Esi ke míawo katã míse nya siawo kpɔ le Haman kple Mardoxea ƒe enu si Haman ɖo ɖe Mardoxea ŋuti le efia Axeseros ƒe efia ƒe efiaɖuɖu ƒe ɣeyiɣiwo me. Esi ke Esta ke nye Yudatɔwo ƒe tsɔevia nyɔnuvia va ɖe efia. Mawu ƒe mɔwoe ma. Mawu ƒe mɔwo la menye mía amegbetɔwo ƒe mɔ ye o. Bena Mawu naɖe eƒe ŋutikɔkɔe ɖe go afia le eƒe dukɔwo ƒe agbe me, si ke nye Yudatɔwo ƒe agbe me, tsɔ to Esta kple nyinɛɔ si ke woyɔ be Mardoxea dzi la, Mawu ɖe mɔ be Esta netrɔ zi efia srɔ̃. Eye le esia mea, Mawu va ɖe eɖokui fia le yeƒe dukɔ ƒe agbezã me. Nenema ke wòle na nye kpli wò egbe abe Kristotɔwo ene. Nenye be nyateƒee nɔvinye, ènye Kristotɔ la, Edze be woɖo la kpɔ Kristo ƒe nyenye ƒe edɔwɔna le wò agbeza me. Wole akpɔ Kristo ƒe nyenye. Yesu Kristo ke nye Mawu aɖe. Eɖo woɖo la kpɔ eƒe nyenye kple eƒe ŋusẽdɔwɔwɔ le agbewò me. Menye be Egbe la, ame geɖewo dze nukunuwo yome eye tsɛtsi siwo me alo sɔli siwo me ye wole amewo tutum le anyi ƒum le la, afi ma ye nye woƒe dzidzɔ eye yina va kpɔna be yewo tsã wòakpɔ nukunu le yewoƒe agbe me. Wo woŋlɔ be nukunu gbãtɔe ye nye be nàtrɔ le wò dzi me. Dzimetɔtrɔ ye nye nukunu gbãtɔ kee Mawu wɔna le míaƒe agbe me. Eye ne be Mawu wɔe le agbo me to leke dzi dzi leke dzi wòayi ɖoa, ne ekpɔe la, ke ake ɖe Mawu ŋuti. Eye Mawu anɔ eɖokui ƒe nyenye ɖe fia wò. Aɖee fia to dziwò, to agbewò dzi, to mɔnu geɖewo dzi le agbezãwo me hena ye ŋutɔ ƒe ŋutikɔkɔe. Míawo ya ƒe dɔdeasi ke ka míe nye be míaɖe amegbetɔwo katã ƒe nuvɔ̃ ƒe nɔnɔme si ke me ye amegbetɔwo katã le afia wo. Eye emegbe la, ke nu kae le akpe ɖe ŋutiwò egɔme be woye nya wò nuvɔ̃, enuvɔ̃wɔla dze si ɖokuiwò be nye nuvɔ̃wɔla la, eye le ana be dzimetɔtrɔ lava. Nu mawo ye ƒe gbeƒã ɖem mía mí le. Eye dzimetɔtrɔ va trɔ zi Mawu, Mawu ƒe, Mawu tɔ vɔ la, egɔme trɔ zi ame dzɔdzɔ vɔ la, ke Mawu dza wɔ nu dzɔdzɔwo le agbewò me azɔ. Eye aɖe eƒe nyenye ɖe go fia le agbewò me. Dɔdasi si ke mía mí xɔe ma. Ye ƒe gbeƒã ɖem mí le na mi, nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo. Eya ta Biblia hlẽ na mí be esi ke esia va me la, Yudatɔwo wokpɔ dzidzɔ, woɖu ŋkeke nyui, wotu aglo eye wotso aseye kafu woƒe Mawu vavã la. Eye dukɔ bubuwo la, vɔvɔ̃ ɖo wo ŋutɔ eye wòva zi wo dzi be woatsɔ woahã woagblɔ be Yudatɔwo yewonye. Nɔvi, na be wonagblɔ be Ame ɖe hã negblɔ be Kristotɔ ye trɔ su. Menye be nayi ɖe tsɔtsi ko o, natrɔ le eƒe dzi me. Ewò dzi wòato. Míawo dzi wòato be ame ɖe hã netrɔ tsi me. Le nu kee Mawu wɔ la wɔ le wò agbe me. Atsɔ ɖe eƒe nyenye ɖe go afia le wò agbe me ke nye wò ke nye eƒe dukɔ ƒe agbe me la. Ye la na be wòazi ame mawo hã dzi be woagblɔ be yewoatrɔ zi Kristotɔ. Nɔvinye, Mawu ƒe ŋɔdzi le dziwò, eɖo la nye nyuie. Ke ne be míyi ɖe agbalẽa me, Esa ƒe agbalẽ ta ame asiɖekɛa me, eye míxlẽ kpukpui gbã kple evea la, míagase enya ɖe gɔme le afi ma. Eye wòle vevie be nàɖo to nàsee ne Mawu nagaɖe egɔme na wò. Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔe le enu siawo ɖem fia mí eye wòle egɔme ɖem na mí. Elabe nya siawo la, míse ŋutinyawo siawo zi geɖe. Vɔ asixɔxɔxlẽ si la, mí mekpɔe le ame geɖewo menya be edze be wòaxɔ yeakpɔe le yewoƒe agbe me o. Ke wobu be Mardoxea ɖeɖe alo Yudatɔ ɖeɖe koe nu sia ate ŋu ava eme na. Ao, ke esia enye míawo hã tɔ egbe, bena míawo hã míanye gomekpɔlawo le Mawu ƒe nyenye ƒe ɖeɖefia le míaƒe mía kewo nye Kristotɔwo ƒe agbe me. Nɔvinye, yɔyɔ sia va nɔ le gaƒoƒo ya me, bena nànya be Mawu ke subɔm nèle la, ye nye ŋusẽkatãtɔ, eye ŋusẽ bubu ɖeke metɔ nɔa te ɖe enu kpɔ gbeɖe o. Eɖo la nye nenema. Agakpe sese nyɔ na mí. Eya ta nu kae va yi dzi o le kpu le tama si ɖekea me o. Biblia gbɔgblɔ na mí bena etama si ɖeka kpukpui gbãtɔ kple evelia le dzinu wuievelia si ke nye Adar, dzinu Adar woyɔnɛ le woƒe Yuda gbe me. Vɔ míawo míyɔnɛ be dzome. Le dzinu wuievelia si nye edzome la ƒe ŋkeke wuietɔ̃lia. Si dzi woawɔ fia ƒe enya kple eƒe ese dzi le la dzi. Gbe si gbe Yudatɔwo ƒe futɔwo le mɔ kpɔm be yewoakpɔ ŋusẽ ɖe Yudatɔwo dzi la, enya la trɔ be Yudatɔwo wokpɔ ŋusẽ ɖe woƒe ketɔwo dzi. Tete Yudatɔwo ƒo wo ɖokui nu ƒu ɖe woƒe to woƒe eduwo me le efia Asa Ahaseros ƒe anyigbawo katã dzi be yewoa yewoawu ame siwo katã di yewoƒe dzɔgbevɔ̃e la. Ame aɖeke menɔ te ɖe wo nu o, elabena woƒe ŋɔdzi lé dukɔwo katã. Haleluya! Mawu ƒe nyenye ƒe ɖeɖefia le eƒe dukɔ ƒe agbe me. Mawu ƒe nyenye ƒe ɖeɖefia le eƒe evi le viawo ƒe agbe me. Míenya ŋutinya sia, gake menye míanye ɖeɖeko o, ke nu, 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 enunyiame kple viɖekpɔkpɔ ke le eme na míwo hã gbe la, ye míwo hã míadi be wòava me le míaƒe agbe me. Eya ta nɔvinye, wò ke le ŋkɔnye sẽ gaƒoƒo ya me la, medi be mato nɔ bena Mawu di be Mawu ƒe lɔlɔ̃nue nye be yeaɖe eƒe nyenye ɖe go afia le wò hã gbewò me. Abe aleke ɖee fia le yeƒe dukɔ ƒe agbe me, Israel ƒe agbe me. Abe aleke ɖee fia le Yudatɔwo ƒe agbe me. Abe aleke ɖee fia le Mado, Madoxea, Madoxea ƒe agbe me. Abe aleke ɖee fia le Ester ƒe agbe me. Abe aleke ɖee fia le Sadra, Mesak kple Abednego ƒe agbe me. Abe aleke ɖee fia le Daniel ƒe agbe me. Abe aleke ɖee fia le ame siwo katã subɔe le nyateƒe kple gbɔgbɔ me la ƒe agbe me la. Ne wò hã ètrɔ ɖe eŋuti egbe nenema la, nenema keke Mawu aɖe eƒe nyenye ɖe go afia le wò hã ke trɔ zi etɔ eye woayɔ be eƒe dukɔ la ƒe agbe me. Nenema ke wòawɔe ma. Eya ta Biblia le gbɔgblɔm na mí bena le dzinu si ke nye Adar si ke woayɔ le woƒe gbe me. Vɔ míawo ya gbɔ la míayɔe be dzinu woeve eh, dzinu woevelia sia míyɔ be edzome. Le dzome ƒe ŋkeke wuietɔ̃lia dzia, eva va me bena woawɔ efia ƒe enya ke wògblɔ. Woɖo la wɔe dzi. Eye se ke wòde la, woɖo la wɔe dzi. Egbe la, efia ye efia Aseros nye ne Yuda nye ne woƒe dukɔa hafi Yuda Yuda dukɔa hã le woƒe akpa dzi abe ame aboyomewo ene. Gake womenya wokpɔ be aboyomewo gake le Mawu gbɔ la, wonye ame vovovowo boŋ ye. Ebe Mawu ƒe asi sesẽ le wo dzi. Egbe nenema ke amewo bu be Kristotɔwoa, dɔ ɖeke mawɔlawo nye. Míɖo la kpɔ nyuie be mínya be tsɛtsidelawo li gake Kristotɔ yiwo gblɔ mí le. Tsɛtsidelawo la, wole tsɛtsi demee. Vɔ ame siwo trɔ dzime eye wotrɔ zi Mawu tɔ eye Mawu ŋutɔ yɔ woƒe ŋkɔ be ye tɔ wonye eye wotrɔ zi ame dzɔdzɔewo to eƒe ʋu kɔ ɖi la me eye wotrɔ zi ye tɔ keŋ la, woawo me ye ɖea eƒe nyenye ɖe go fiana le. Eya ta nɔvinye, medi be mato nu be, ne èdi be Mawu neɖe eƒe nyenye ɖe go afia le eƒe agbezã me la, èɖo la tsɔ ƒu agbe ke menye wò ŋutɔ tɔ ye o, ke Mawue tsɔe na wò eye Mawu di be yeakpa tse ɖe agbe ma dzia, èɖo la ɖe asi ɖokuiwò nɛ. Eya ta le afi ya la, Haman ƒe nugbe ke wòɖo ɖe Mardoxai ŋuti ye wòkpa ati ɖe eŋuti be yeaklẽ ɖe eŋu la, eye wole mɔ kpɔm be yewoaɖu ɖe Yudatɔwo dzi gbe ma gbe, yewoaɖo ŋusẽ ɖe wo dzi gbe ma gbe. Vɔ Biblia gblɔ na mí bena enya la trɔ be Yudatɔ ƒe futɔwo ke wole mɔ kpɔm be yewoaɖu ɖe Yudatɔ dzi la, enya la trɔ be. Yudatɔwoe va ɖu ɖe woƒe futɔwo dzi. Woe va kpɔ ŋusẽ ɖe woƒe futɔwo dzi. To nu ka wɔwɔ me? To woƒe Mawu yɔyɔ me. Woyɔ woƒe Mawu le ɣeyiɣi sesẽa me. Eye Mawu atɔ na wo. Elabe Mawu ɖo esia da ɖe be nedzɔ nenema. Ne efia Aseros kple eƒe akametuwo kple eƒe dukɔ nenya be Mawue nye ŋusẽkatãtɔ. Eye wòɖe eɖokui fia le eƒe dukɔ ƒe agbe me. Eɖe eƒe nyenye ɖe go fia le eƒe dukɔ ƒe agbe me. Eya ta nenye be wò hã nye dukɔ na Mawu egbe, na egbe ye tsɔ ɖokuiwò tsɔ nae la, aɖe eƒe nyenye ɖe go fia le wò hã gbɔwò me. Nu mae nye nu si ke le vevie ɖe na mí. Eye eƒe gbeƒã ɖem mí le na mí. Wobe enya la trɔ be esi ke futɔwo ya le mɔ kpɔm be wòakpɔ ŋusẽ ɖe dziwò la, enya la trɔ be ewòe va kpɔ ŋusẽ ɖe wò futɔwo dzi. Magblɔ na be neva me nenema, eva me nenema vɔ. Gblɔ be yeakpɔ ŋusẽ ɖe yeƒe futɔwo dzi, yeakpɔ ŋusẽ ɖe yeƒe ketɔwo dzi le Yesu Kristo ta. Menye wò ŋusẽ ye o, vɔ le Yesu ƒe ŋusẽ ke mee mi le. Ke me ya le la, ye la na be akpɔ ŋusẽ ɖe wò futɔwo kple wò ketɔwo dzi. Haleluya! Nɔvi lɔlɔtɔwo, medi be mato nɔ be game ɖe su be nàdze si be ye nye Mawu ƒe vi, ye nye Mawu ƒe dukɔ, ye nye Kristotɔ, eye Kristo aɖe eƒe nyenye ɖe go afia le woƒe agbe me. Wova me, ati si ke ye Haman kpa be yeaklã Mardoxea ɖe ŋutia, ye ŋutɔ va yi ɖe eŋu kple eƒe ƒomea katã. Eya ta kpɔ nyuie bena mègati Mawu ƒe ame dzɔdzɔewo yome dzodzro o. Ee, Mardoxea me, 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 metsi dzi o ɖe. Enye agbonudzɔla. Mele woa tɔ gbɔ kpɔ o. Vɔ gakea, Ke Mawu ƒe vie wònye ta, ŋuʋaʋã le eŋuti woʋã ŋui dzodzro. Haman nye fia efia ŋunɔla zi ɖeka ye kpatsɛ le fiasa me. Gake agbonudzɔla ƒe nugba le dɔme vɛ nɛ. Nenema xexea me dzɔ egbee ma. Ame si ke nye ame tsɛ eye wòlɔ̃ ame sia ame faa la, Ame geɖewo melɔ̃a eƒe nya gbɔ o. Ame si toa nyateƒe na ame la, ame geɖewo melɔ̃a eƒe nya gbɔ o. Nɔvinye, vɔ mègadzudzɔ nyateƒetoto na ehawòvi o. To nyateƒe nɛ aleke wòle ɖo, ne nàkpɔ be Mawu la gblẽ wò da ɖi, magblẽ wò da ɖi kpɔ gbeɖe o. Eye le esia me la, Yudatɔwoa, woɖu woƒe futɔwo dzi, woɖu woƒe ketɔwo dzi. Eye Biblia gblɔ be wowu wo katã. Mekae wu wo? Wobe Yudatɔwo wu wo. Vɔ Yuda ameawo ŋutɔ, Haman ŋutɔe wu eɖokui. Elabe atike ye ŋutɔ kpa la ye wòyi ɖe edzi. Nɔvinye, dzodzo vi aɖe le afi ya elabe dzodzo ƒe ɣeyiɣi me míle ya eye dzodzoa na be eh, míle ade dze lekea. Yevuwo míle gakea dzodzo ƒe game gã aɖe le Australia ƒe anyigba dzi na míawo gaƒoƒo ya me le December ya me. Kudo January tsɔ yi ɖe February me ye mi le dzodzo me ŋutɔ. Vɔa nye mesi nu kewo nufafa o ba parce que le nu enu ƒo ta nye medi be masi wɔna nɔ xo ɖe nua me o. Ta meɖe kuku na mi be miaxɔe na nenema. Ehiã be gale me ne dza de. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ na be wodzana de, woɖena gbeƒã hã nenema ke. Ta mise egɔme bena azɔ la Mawuviwo kpɔ gbɔdzɔe va kpe ɖo tso woƒe ame siwo di woƒe vɔe le asi me. Ame siwo di woƒe dzɔgbevɔ̃e la, o Mawu na be ameawo ŋutɔ la wotsi dzɔgbevɔ̃ea me eye Yudatɔwo ya wokpɔ gbɔdzɔe va kpe ɖo. Nɔvinye, medi be mato na wò be wò hã nàkpɔ gbɔdzɔe va kpe ɖo tso wò futɔ ƒe asi me. Tso ame siwo nye ame siwo le wò dzɔgbevɔ̃e dim la, Mawu la na be àle akpɔ gbɔdzɔe tso woƒe asi me. Elabe Mawu ya la, dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu wònye. Metra, me, mewɔna enu gɔdɔgɔdɔ o. Dzɔdzɔetɔ ye wònye. Ta ala drɔ, ala, ala, ala drɔ ʋɔnu na wò. Ɖo ŋu ɖe eŋuti ko ne nàna be to esia me la, ame siwo le yowòme tim la, woawo hã netrɔ, woatrɔ va Mawu gbɔ. Woanya be Mawue nye Mawu. Edzɔ le Eliya ŋɔli nenema. Eliya ƒe Mawua koe nye Mawu na, na nye kple wò egbea. Esi ke Baaltɔwo va dze klo va tsɔ gbɔ tsɔ anyi bena, Mawu ke nye Eliya ƒe Mawua la, ye ɖeka koe nye Mawu. Ye nye Kristo Yesu na míawo hã egbea. Ye ɖeka koe nye Ɖela. Ne èxɔe dzi se la, àkpɔ nukunudɔ siawo le agbo me eye Mawu la ɖe eƒe nyenye ƒe nyenye ɖe go fia le agbezãwo me eye dukɔwo katã. Woakpɔ woagblɔ be Mawu lolo eye woagblɔ be Yesu nyo ŋutɔ eye woyra wo le to eme eye gama me la woawo hã la trɔ va Aƒetɔ la gbɔ. Dukɔ, du, dukɔ yi mía katã míenye Mawu ye wɔ mía katã. Vɔ ame ɖewo tra ye wodze emɔ bubu dzi eye wodi be woawɔ vɔ kudo ame kewo le mɔ nyui mɔ nyuitɔa dzi. Nɔvinye, nɔ mɔ nyuitɔa dzi ke nye nyateƒe mɔ la, agbe la kple eh, nuka o eh, kple nyateƒe la, eh, agbe kple emɔ la. Yesu Kristo ye ma. Ye nye nyateƒe la, agbe kple emɔ la. Emɔ la kple nyateƒe kple agbe la. Ne le dzi la, wo futɔwo la, woadze anyi, woakli nu woadze anyi, wo ketɔwo woakli nu woadze anyi. Ame sia ame si ke ati yome la, fofo ana be fofo la wɔ aʋa ɖe nuwò eye wòana wò dziɖuɖu. Eye to ma me la, ame mawo hã woate ŋu va, woanya be Mawue nye Mawu le ye ɖokui si ye wòtri akɔ eye wòana be woawo hã natrɔ le woƒe dzi me eye alavu va kpe ɖo. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, vovokpɔkpɔ na nye tɔwo va kpe ɖo le egbe kwasiɖa ƒe ŋkeke ene sia dzi le dzome ƒe ɣleti wuieve sia mea, ɣleti, ɣleti, e, ƒe ɣleti yi ke nye dzome míyɔna ƒe ŋkeke ene sia mea, le ƒe ɣleti wuievee ma ye míle yɔyɔm. Mawu neyra wò ɖe ta be ègase nɔviwò ƒe ŋkɔ egbe. Yayratɔ nènye le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Amen. Mawu neyra wò.